Sanibonani molweni, ndiyanamkela kweSACTV ngesiXhosa. KwaPhetheni ke kutsho inokho emnyango kusekuseni ke abantwana basalungiselela esikolweni. Xa eyawuvula uPhetheni nguNomfundo. Ambuze ke ngokuPhetheni into yoba une-appointment na, athi omnye hayi andidingi appointment ukuzobona unyana wam. Watsho engena sezibulisela nje uMavis ke uPhetheni umxelele ukuba akukho sesiphaza apha, awuzuvele ufike nje nanini. UNomfundo uthe nje andizude ndenze appointment, unyanam uhlala apha, ndizofika nanini na xa sendifuna. Watsho ebuza kuMavis uba uphi na umntana wakhe, uthi ndimphathele umngqusho ne-oxtail. Abe sekhuza ke uPhetheni uba uthela umntana umngqusho, uzophatha umntana esikolweni umngqusho. Athi komnye hayi bo uthetha ukuthini, yi-favourite yakhe mos ile ntuka umngqusho, akanangxaki nawo. Phetheni uthi ke hayi ke so late ke sendimnikeze imali ke mna. Hayi ke Nomfundo ke wakwata ke into ethwasayo into yoba umnikeni imali, owam umntana ndamfundisa uba mna imali akayiphathi esikolweni, imali iyasetyenzelwa. And wena uchitha nje iimfundiso zam sendisebenze kangaka. uPhetheni uthe uThemba ukhuliswa ndim ke ngoku, nam abantwana ndibakhulisile bathathu. Wathi futhi nje uzondidelela nje wena kwam. Baye bathi gqi ke abantwana ke guys, babukela ke abazali bexambulisana. Wabanqanda ke uMavis esitsho into yoba nawo abantwana banibukele. Wabe sehamba ke uNomfundo eya kuThemba wakhe umxelela uba umphathele ntoni. Wabulela ke uThemba, wahamba ke uNomfundo ebhabhayisa unyana ke phofu. uPhetheni khangatsho nimdaka ushiyeke nje ecaphuka. Wahamba kuThemba kusengxakini ke guys, cause umamakhe uyammoshela kanti uPhetheni seyazama ukumamkela lo mntwana. Uwewe ke ubuya kwakhe esikolweni ke sana sefumene into azothetha ngayo kwi-podcast yakhe ke, uxelela abantu ke into yoba hey guys, utata mna wathandana ne-helper bade baba naye nditsho umntana. Ethi kwangoku abazali bayaxabana apha ekuseni, i-helper ifikile izonika umntana wayo into yoba makaphathe ntoni esikolweni ilantshi, and umamam ke yena ke usinikeza imali. Ethi ke futhi mna andi-understand into yabazali into yoba batheni bangakuyeki uphathe okanye basibuze uba sithanda ukuphatha ntoni na, abazali abasibuzi. So wewe uncedakele, kasazi noba izutrenda naloo nto yakhe. Eofisini unjengaye uncokola noKwenzo esibalukhulu, uthi kufuneka banyuse igawusi ngoku babuyise yonke into ebalahlekeleyo. But ke uye wanothisa into yoba uthetha yedwa uKwenzo, akekho kwakule ayithethayo. Ndithi uKwenzo kaloku kucaba ucatshukiswa okanye ucinga le nto kaSibongile, so uyinto nje endwanyileyo ke. Uye waxolisa kuKwenzo esithi ininzi into esengqondweni yakhe. Wabe sebuza ke kunjengaye into yoba esi sikhundla ke njengoba wena sowubuyele kuso, ithini into kaVusi, yena uzosebenza kwesiphi isikhundla. Unjengaye uthe hayi noba sesiphi, even u-admin angangena nakuwo. Ukwenza abuza athi hayi botata, from u-CEO azoba ngu-admin. Unjengaye uthe at least unayo ilakhi ngoba at least ndiyamnika umsebenzi. Moshile kaloku uVusi kakhulu, uthi silahlekelwe zii-millions thina apha, hayi nje into encinci. Uthi into endiyifunayo mna kukuba nina nisebenzisane nam, ndisebenze nani lapha ecakwam noba yi-2. Le nto nto ndadisayidia into yoba ke ngoku ndizawubuyisa umgazini ifactory eXhopho. So uyawabonakala ke uKwenzo ingathi noko ke iyamonwabisa ke le. So khumbula into yoba yena mntu ebesebenza emgazini kwakunguKwenzo kwasekuqaleni. Uwewe ke guys bonakele ephathele uThemba ukutya ke zomnikeza ngetreyi. Uthi omnye hayiba utheni lusonobubele kangaka kum wena, abe sesithi ke uwewe kaloku ndizokunika ukutya enzele ube ne-energy, hayi indaba yomngqusho ne-oxtail. Abe sesithi uThemba uyiyeke indaba idrama yasekuseni, masiyiyeke nje kanjalo. So ubhizi uzenzela ke ii-homeworks zakhe. Abe sesithi ke wewe kodwa ke lena indlela yokubulela imayikhi loo ndithengele yona ndiyithandile. uSibongile yena ereza ukhala isililo esikhulu guys, ufunda idocument kaJabu. Apho ke athi kusayine nditsho bonke abaphathi bekhampani kaJabu, and uJabu utshilo into yoba yena istandard sakhe sokusebenza sikanjani and besingekho kwizinga eri-right. uZama ke uphoxekile noko sesisenzo sikaJabu, ethi bubushumane bodwa obu. uSibongile ke uthi ke ulahlekelwe yi-internship nebhasari yakhe, so kuphelile nje ngaye. uZama uthe kaloku ungatsho uba kuphelile, wena kaloku usabamangalele aba kwaDlamini. Uthi komnye ndisabamangalele kanjani ngoba kaloku kwa igqwetha eli bendinalo ndandilinikezwe nguJabu, so ayisekho into yam nidibaniselene nento yakho
nento kaJabu phakathi. uZama ke uthe zininzi indlela esingalwa ngazo without into yoba kuthiwe uzolwa ngoJabu, uzoncedwa ngoJabu. uSibongile uthe ke into angazuyenza yena kukulwisa ifemeli kaKwenzo. uZama uvule nje umnyango ke guys wakhwaza ephasejini esithi niyabesaba na, yatsho ke iphaseji yonke xaba ke ngubhosi othile wetoyitoyi, kodwa hayi asibesabi siyabafuna. Uthe uyabona ke mna ndinesquad sam, mna andidoyiki nto. Sabe isquad sesilapha ke endlini kugcwele kuthe qhu ke ngoku. uSibongile uthe kufuneka bakhe bayicingisise yena yonke le nto, akakho ready for yena. uZama uthe lutho noDlamini zange bakunike chance ukuba bacinge ngokukumosha ngento ezinee-designs zakho. Wabo esithi ke mna nawe sisempini njengangoku, watsho esithi hayi ke indlu yonke yaduma kuthiwa tha. uZama guys ngunotoyitoyi. uSibongile uvele wamatha ngoba uyabona into yoba ngeke le into iya phambili and abazubuya mva abantu. Asazi ke guys, enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.